I hunte hong paito kei ta ahih manin ah, Lai Siangtho simna nei pah ni. Tuni Samson a thahatna nusia cih Lai Siangtho tungtawn in ah hong piang hanthawn ni. Samson a thahatna nusia. Thukhente a lian 16, a neu 19. Thukhente a lian 16, a neu 19. Sim ni. Tua nu-in a khuk tungah amah ihmusak hi. Amah in mi khat samin a lu tunga a sam lom sagihte metsak hi. Tua ciangin tua nu-in amah gimsak ding kipan a, ama thahatna in amah nusia ta hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn i tanciat a ding Topa'n thupha pia hen. Samson i theih mahmah sa hi. Lai Siangtho sungah mi thahat penpen a kiciamteh Samson hi. Ama thahatnate lamdang mahmah in ah zong i theihtheih sa hi in ah, a video khui khawng nangawn ah Samson i, Samson ka om in ah, a en ngeingei zong om kha ding hi hang. Ama vangliatna, ama thahatnate pen lamdang mahmah, Pasian vangliatna taktak tawh gualzawhna, thahatna lamdang, mihing tha ahi lo, a lamdang thahatna a nei khat hi. Samson pen bang mi, kua mi hi mawk hiam i cih tak ciangin ah, a nu sung pan a suah ma limlim panin Pasian in a na teel tuam Nazarite mi a kici, Pasian i seh tuam mite ci ding hi hiam aw. In tua hi in ah, Pasian in ah tua ngiat a minam tuam ngiat, ama zat ngiat ding a, mi vangnei tuam ngiat a na teel in ah, Nazarite mi i cih tak ciangin ah, Pasian a ding a ki-ap, a siangtho tuam vilvel a ki-ap mite cihna hi in ah, Pasian in zong tua mite i sikan ding pen, ci ding hi a, nuntak zia ding pen a tuam vilvel in na na khunsak lai hi. A diakdiakin ci ni ci leng tuate pen, khamtheih zu, lenggah zu ne lo ding. Tua tak ciangin ah, a nin peuhmah lawng lo ding, misi sasite nangawn lawng lo ding. Tua tak ciangin ah, a sam kimet ngei lo ding. Hih thu thum teng bang, tua Nazarite mite i bangci dia thukhun a zuih uh ahi ve. Amau siangtho nam ahih tak ciangin, Pasian amaute tungah vang pia, hanna pia in, tua teng pen deihtak a kikhal a a zuih uh hi kha dia hi. Tua in ah tua bang dan zia tawh Samson a nungta toto pen a tawpna ah tuni i gen nop thu in ah bang hiam cih leh, a thahat mahmah, a vanglian mahmah Samson pen a thahatna nusia in ah galte khut sungah hong si ahi ve. Maw, galte khut sungah hong si hi. Tua ahih manin ah hih Samson tungtawnin tuni in ah i Khristian nuntakna eite zong i et theih ding maw, i ngaihsut theih ding, ei le ei zong i dinmun le i nuntak zia i ki-ettel theih zel hun ding hong om thei ding hi ci-in ah ngaihsun in ah Samson i nuntak zia a thahatna, a nusiatna thute hong gen nuam hi. Tua tawh kisai in tu-in ah a khatna, Samson in ci le sa nial zo lo ci en nuam hi hang. Samson pen ci le sa deihna a nial zo het lo khat hong suak hi. Thukhente lian 16 a neu 4 ah i et tak ciangin, hih thu khit ciangin Sorek kuamah Delilah a kici numei khat ngai hi kici maw. Numei khat ngai hi ci. Thukhente lian 16 a neu 4 ah Samson pen ama thanemna bang hiam cih leh numei hi den a ve. Mihingte thanemna kinei den, kinei ciat maw. Pawlkhatte sum le pai deihna thanem mahmah. Pawlkhatte khamtheih guihtheih kideklahna kha thanem mahmah. Pawlkhatte pen numei pasal tungtangah thanem mahmah. I thanemna kibang het lo maw. Samson pen bangah thanem mahmah ci ciat hiam cih leh numei lamsangah thanem mahmah hi ve. Pasian in Nazarite mite pen, Nazarite mite bek hi lo, Israel mite ngiat pen milim biate tawh kingai lo ding, a nungta Pasian a nei lo minam dangte tawh kiteng lo ding cih pen Pasian in thukham hi. Hi napi in Samson pen ama lawm ngaih teng pen milim bia ngentang vive a ve. Numei a muh sialsial hi mawk ding. Hiam bang hiam ah ngai pakpak. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah khatna ah kua ngai hiam cih leh Timnah numei a kici. Thukhente lian 14 a neu 1 pan 2 ah Timnah numei a kici milim bia Filistia mite khat mah hong ngai hi. Tua lo ciang a nihna ah Thukhente lian 19 neu 1 ah kua mu hiam cih leh Gaza khua ah numei paktat khat ngai ta dih zen e ve. Samson maw. Amah pen Pasian mi mahmah, Pasian vangin a ompih, Pasian vangliatna in hanna a pia mi tuamdang mahmah khat hi napi in a lawm ngaihte pen mi paktat khawng peuh hong hi e ve maw. Tua in numei lamah kicontrol zo peuhmah lo, kikem zo peuhmah lo. Samson pen tua hi. Tu-in ah a tawpna kua hiam cih leh Thukhente lian 16 a neu 4 et tak ciangin ah Delilah a kici Filistia numei hoih khat, numei hoih mahmah khat hong ngai leuleu e ve. Tua pen a sihpihna le a beipihna hi. Tua hi-in ah i et tak ciangin Samson pen bang panin ah hong thanem hong puk hiam cih leh ci le sa kideklahna pan maw, ci le sa deihna a niallahna panin ah hong puk hi. Lai Siangtho in ah thu um mite eite pen Samson tawh a kibang hi ta ai ve tua na maw. Pasian mi siangthote, Pasian vang tawh a kituamte hi hang. Isaiah Lai Siangtho sung Pasian beel a puate, Pasian kuang a puate aw kisiangthosak un hong ci a ve maw. Eite pen Pasian beel, Pasian kuang a puate, Pasian min Jesu Khazih min tawh mi siangthote hi hang. Kisiangthosak un, a ninnate lawng kei un hong ci. Tua hi-in ah tuate lak panin ah ei Pasian mi siangthote in bang hiam i lialh theih penpen cih leh ci le sa deihna a lialh theih penpen. Kha thanemna koi pan hong pai hiam cih leh Pasian tawh kigamlat theihna, i kha thanemna, vangliatna, kha vangliatna i tan theihna pen koi pan hong pai hiam cih leh ci le sa deihna i zawhlahna pan hong pai a. Dawimangpa in zong mite a ze-et tak ciangin ci le sa deihna tungtawn mah ze-et den hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho sung mun tampi tak hong gen in ci le sa pen i nial ding tampi tak hong gen a ve maw. Topa Jesu bang ka nung hong zui nuamte in a pumpi nialin a singlamteh tua-in ka nung hong zui hen. Pumpi nial a cih tak ciang ci le sa deihna nial ding. Jesu Khazih nungzuihna ci le sa deihna i nial zawh kisam. I ci le sa deihna i nial zawh loh tak ciang i kha lam thanem pahpah, Pasian tawh i kizopna, i kithuahkhopna thanem pahpah hi ve. Tua hi-in ah Roma lian 8 a neu 13na bangah note in ci le sa thu zui-in na nuntak uh leh na si ding uh hi. Kha Siangtho hangin na pumpi uh a gamtatna na sihsak uh leh na nungta ding uh hi, hong ci ve maw. Na ci le sa thu na zuihzuih uh leh si ding, kisia ding, sum ding hi uh teh ci. na pianthakna hangun, na Kha Siangtho neihna hangun, hih ci le sa deihna na sihsak uh leh nungta ding, vang nei ding, gualzo ding uh teh hong ci hi. Tua in Kha Siangtho vang i neih nading, Pasian vang i neih nading pen ci le sa deihna i sihsak zawh ding na thupi mahmah hi. Samson pen nambat khatna a tukna bang hiam cih leh ci le sa nial zo lo hi. Eite zong ci le sa i nial zawh kei leh tuk a kipan ding, thanem a kipan ding hi hang ci-in a gen nuam hi hang. A nihna, Samson mawhna bual kik zelzel hi. Mawhna bual kik zelzel maw? Mawhna i cih zong mimal, mihing mawh nei mi i hih manin ah kikhial thei, kituk thei, siasuih khak bang kisui kha thei, mawhna khelhna i cih pen i tup bel zong pi in maw, kikhial thei lua e. Ahi hangin ah i va bual zelzel takte a kiming hi ta e ve. Kha lam a kisia hi ta e ve maw? Samson pen ama ci le sa i kideng lah bang hiam cih leh numei ngaihna maw? Tua hi mah bangin va pai kik zelzel, va kibual kik zelzel, va pai zelzel ahih manin a tawpna tak ciangin a kha vangliatna tan lawh zah dong a mawhna va bual kik kik mawk ahi. Korintu masa lian 10, a neu 13 ah Paul in bang gen hiam cih leh, zenna i thuak ciangin Pasian in i taikhiat nading lampi hong bawlsak hi, ci hi ve maw? Zenna i thuak ciang Pasian i gualzawh nading, i taikhiatna, i suahtak nading lampi hong bawlsak denden ta zel hi ve. A tua lampi panin suakta zel, taikhia zelin hong mian zel i hi hang, va bual kik zelzel, va bual kik zelzel le hang a tawpna tak ciangin Pasian in hong nusia thei. Hih laitak i theihkhelh loh dingin Pasian hong nusia cih tak ciangin a piangthaksate i kha, i pianthakna tan ci hi lo, i gupna tan ci hi lo, i kha vangliatna kitan thei ve maw? Pasian ompihna, kha vangliatna, Pasian hong piak lungnopna, kha vangliatna, tua hi kei leh Pasian hong ompihna, kha lam gualzawhna pen kitan thei ve. Tua pen Pasian hong ompih laiteng, hong nai ompih, hong nai kithuahpih laiteng kha vangliatna a nei hi hang a, ci le sa i bual luat, a mawhna i bual luat teh tua Pasian vangliatna pen i tung panin puansilh suahkhiat bang kisuahkhia thei hi ve. Samson pen mawhna va bual zelzel ahih mana a tawpna tua a vangliatna kisuahkhia hi. Mawhna bual zelzelna i et tak ciangin ah Samson Pasian in warning pia zelzel te napi in ah suakta, a pai kik zel, suakta zel, pai kik zel in a tawpna li veina taktak ciangin Samson pen Pasian suahtakna pia nawn lua hi. Hih teng i et tak ciang khatna bang hiam cih leh tua Delilah hong ngaih mahmah tak ciangin Delilah in ah Samson hatna thei nuam ahi ve. Samson hatna vangliatna thei nuam. Tua thei nuam man Samson pen zo nuam, zawh thawh bawl nuam, hencip nuam, mancip nuam ahih manin ah Samson kiangah, Samson aw, tua hi leh nang hong kibang cih leh hong kiman zo ding, hong kihen zo ding hiam, hong gen in. Ngai hi mawk a, Samson zong masa lam teng bang ci, khemkhem sa mai ve. Thalkhau thak sagih tawh hong hen le uh cin midangte mah bang tang zo nawn lo ding hi. Khem lai sam le Samson in ama thusim gen lo mu. Aw, tua hi leh ci. Delilah in a phei tungah Samson khim in ah ihmu sak. A ihmut kal in ah a galte, Samson i galte, Delilah i pawlte, Filistia uliante in ah Delilah pen thalkhau sagih, thalkhau thak sitset a kizang nai lo sagih pia in a ihmut sungah hen tak, hen pia hen. A hen khit tak ciangin ah Delilah in phawk, Samson na gal tawh hong pai. A phot tak ciang Samson pen khang lo in, a khan lo a, a kihsal bek ziau tawh tua thalkhau a to mahmah thak sitset sagih pen bang tawh kibang ci hiam cih leh patkhau mei a hal bangin ah peksat neknek, kitatsak neknek hi ci, tua bang a hat a hi. Galte na man cip khin, hen cip khin, a tang zo lo ding hen cip khin. A yang Samson a khan loh takte Pasian in suahtakna pia, vangliatna pia, hanna pia in galte khut sung pan gualzosak hi lial lel ahi. Tua dan tawh Samson pen kiphawk huai mahmah, mata ka la se. Hih Delilah ka ngaih pen Delilah khemsa galte khut sung a tung kha dek ta hi mawk hi ve. Ut nawn keng e ci thei leh Pasian tua laitak huan in a pia khin ahi ve. Maw? Hi napi in Samson pen a zi mah teh ta Delilah ngai a, a suahtak teng, galte hen teng mat teng pen ngaihsut a nei nawn loin va pai kik zel, va hel kik zel ahi. Va hel kik zel ahi. A va hel kik leuleu tak ciangin a lawmnu'n zong hi ta ngeingei lawmpa aw. A hong dawk nawn lo ding hi sa, hong dawk kik zelzel hi tak ciangin ah man thei ngawngawng nei ci leng ci ne. Samson nang hong khen teh ci, bang kik leuleu. Bang tawh hong kibang cih leh nang hong kihen cip zo ding hiam ci khat vei dawk kik leuleu. Samson a nih veina ah zong khem lai sam ahi ve. Khaual thak sitset tawh hong kihen le tangzo nawn lo ding hi ci. Khaual thak sitset tawh maw. Tua tak ciangin tua bangmah lian Delilah in sim leuleu. Delilah cih pen kua i ngaihsun ding hiam cih leh mawhna i ngaihsun ding in deih maw. Mawhna. Tua in mawhna in himhim, Samson pen himhim a phei tungah ihmusak hi ciat. A ihmut laitakin ah Delilah in a galte sam leuleu in ah khaual henpi a hen leuleu. A khut hen, a khe hen, a pumpi kak cip. A suakta zo nawn lo, a tangzo nawn het lo ding a, a hen hi. Tua tak ciangin ah Delilah in Samson na galte hong pai a cih leuleu tak ciang Samson hong khang loin, hong kihingin, hong kisalin ahih tak ciangin ah tua thal khau thak sitset pen bang ci, mim khau a cih na thei uh hia? Mim khau. I khanglui kam hi maw, mim khau i cih tak ciangin ah patkhau kihekte, patkhau kihek pen nai khau sang a to lo zaw hi maw, nylon khau sang a to lo zaw patkhau hi. Tua bawhsat bang neknek lel hi ci hi. Samson pen a kipek zong hi nai lo, a kitom zong hi nai lo, a kisal bek pen tua khau thak sitset tawh kihen pen Pasian bangin ah hanna pian mim khau patkhau zang kitat neknek bang kitatsak neknek lel hi. Pasian a nih veina suaktasak lai hi. Mawhna i va bual zelzel ciang Pasian hong suaktasaksak lai sam ei ute naute maw. Pasian hong suaktasaksak lai sam. Awk ding man ding, cimawh ding kisak laitak, guallel ding kisak laitak Pasian in suahtakna hong pia kik zelzel sa pai ve. Tua tawh eite zong kithei pah lian a tawh mawhna pen i taisan suak pah ding na na hi ai. Samson tua ding hi napi in taisan suak zo lo. A zing a thai mah tak ciangin Delilah kiang tung kik zel ai ve. Mawhna va del kik kik, mawhna va bual kik kik in Delilah kiang va tung kik zelzel hi. Tua tak ciangin ah Delilah in ah tun bang ci in Samson hong ngai taktak hi kei teh bang ci kei dan ai maw. Hong ngai taktak hi le cin hong khem lo ding hi teh, hong ngai taktak hi kei teh. Mawhna pen tua bang hi ute na. Mawhna zo piang zo lai ve. Bang hi mawhna i tupna pen hong mancip nuam, hong hencip nuam, hong guallelsak nuam, Pasian mite hong susia nuam hi ni a te tawh mawhna in maw. Tua hi na mawhna in hong zolzol, hong khimkhim, hong ihmusak hi ciat, hong lungmuangsak hi ciat. Tua tak ciangin ah Samson a thum veina te bang ka sam lomsak hi a pha hi in ah. Tua pen siam tawh hong gat nelh lehteh. Maw, siam tawh hong gat nelh lehteh tangzo nawn lo hi. Samson i laitak na ihmut dan ding ngaihsun thei leh. Delilah in khim pia khim a ihmut laitakin ah bang ci a sam lomsak hi teng zalsak phelsak in ah a siam tawh gat nelh khen bikbek hi. Siam tawh gan a kikhen bikbek phawk lo zah dong a ihmu ci leng nasia ihmut. Ai na. Mawhna sungah tua zah a khuaphawk uh a om thei hiam ute naute. Mawhna nuam i sak bang a khuaphawk zo nawn mahmah lo. A ut peuh ut, a suak peuh suak. Thawh tak ciangin a sam teng siam tawh na kigat nelh in a siam tawh na kikhih cip in a tua pan a kipeh tak ciang siam bu teng siam tang teng khempeuh peksak in a Samson a thum veina Pasian suahtakna pia lai hi. Nidang lai in a ka neu lai in a bang tangthu, bang thucin khat hong kimuang ngei hiam cih leh Pasian in mawhna i bawl tak ciang ci. I neu lai khawng pen i nute i khangkhuai khawng, bawngnawi vui khawng peuh kibukbuksak ci lai maw. A tuate dan a huan in hong pia hong kihilh dan. Pasian in tua bang dan a i guk tak ciang a, i guk tak ciangin a, a masa penpen ciangvang mahmah khat tawh hong khuh hi, ci dong le, hong khuh in, maw, Hi lo, a masa penpen lawhpi khat tawh hong khuh, a binga hong khuh. Kuamah hong mu lo ci ve. Lawhpi khat tawh hong khuh hi ci. Pasian in tua i sepna pen hong musak lo. I nute in hong phawk lo. Bang ci la, i bawngnawi vui nek pen mah dong, i zuha buk simte, lawhpi khat tawh hong na khuh takte kuamah hong mu lo. I nu i pate in hong mu lo. Zongsang leuleu a nih veina hi takte ciangvang khat tawh hong khuh leuleu hi ci. Tua pen kimu pian, i nu i pate in hong hem thei pianpian ta la, hong pholak nai lo ci. A tawpna takte i dong khat laitak a thum veinate lawh neu mahmah tawh hong huh in, hong khuh in, hong liah in ah, kiliah zo nawn lo, nu le pate in hong thei ta hi ci hi. A thum veina pan kisuakta nawn lo hi ci kha. Ka neu lai-a mawhna bawlna siatna tua dan hong kimuang hi. Samson dan tawh kibangsak peuhmah ka hi. A masa suahtakna Pasian in olno taka pia. A kihenna khaute patkhau hal neknek bang le, a nih veina kihenna khau hualte patkhau bawhsat ziauziau bang le, a thum veina a sam a kigancip, siamtawh a kigancipte peksat mang le, sutat mang le, taikhia suakta, Pasian suahtakna piapia mawhna sung pan. Tua hi in ute naute, tuni in mawhna pen thakhat thu ah a ki-awk pah hi lo. Mawh thakhat thu ah ki-awk pah hi lo. A hiang Samson pen bang ci, khatna Pasian in warning pia khin ve aw. Mawhna in hong hencip ahi, na kidop kei leh suakta lo ding na hi. A warning a pia khin ahi. Tua lo Pasian, Samson pen kinel nawn kei in tai suak leh ahi. Lai Siangtho sung i et tak ciang Jota, mawhna kinel het lo in khat vei a nawk khak bek taisan pah hi, Jota in maw. Dan zilahte, mawhna kinel het lo in khat vei zepna, sinna, testna a ngah bek pen hauhkhauh takin nial pah uh ahi. Mawhna pen kinelnel ding hi lo zaw in, taisan dingin khauh taka nial pah ding. Ka pianthak tung lai in ah, lawki pan a piangthak tung mah. Hih lamah te bel ciam ngei khol lo thei ding a ve. Ko i neu lai khawng zuhang a kici pen bel tam nai lo in, zuhang bel ka nek bukpi hai khat, hai khat pha zo thei te. A limna thei man ken Topa thupha tawh maw. Ina hiang bang limsam, bang zo, bang suai khin kei hiam cih, zozu le zuha bel a suai ngiat kei. Lawki naupangte i neu lai-a i pu i paten bang tawh vak hiam cih, tua bang dan a pongmok peuh bang peuh, bawngnawi peuh tawh vak hi lo. Zuha tawh hong vak hi. Zuha hong muam ngiat in, tua tawh khim in luai suang lungsak in ei zuha ma lim peuh mah. Tua tawh suakta kisa siam tawh kia na se. Zuha tawh khim khim, zuha tawh vak hi. Tua zuha pen limsa lua, zozu khawng limsa lua hi. Ka pianthak khit tak ciangin ah Pasian theihsakna tawh zuha a kici, zozu a kici pen nek nawn vet lo ding a ka pianthak pan a khensat pah hi. Ka nu pen heh lo mahmah, ka nute ka pute heh lo mahmah i tak ciangin ah tua laitaka sakol tawh, sakol thum nei ka hi zaw. Tedim le Tonsim pen sakol tawh a kigal ah zan thum kipai a ve maw. Kunti khawng vak bawk tawh, tua kuli van kipua. Tua khual zinzin ka hih tak ciangin ah ka nu in ah khual ka zin sim a bang hong pia, bang hong puasak hiam cih, zuha phel hong puasak den ahi. Ka pianthak ma lim a hong puaksak den. Tua zuha phel pen i theih ding a, tangho tun bang a kitu na ve nop mahmah maw. Tangho tun bang a, tangho phel tun dan a, na tangte toi dan a kitun vilvel in, tua pen in sakol nungzuih kawm a i gil a tel tak ciang pen in pet hiathiat, ne hiathiat, sakol kizui hiathiat lele te. Sunsiah ne phot ne ci, tut phot kul peuhmah lo, khawl phot kul peuhmah lo, pai kawm a ne hiathiat in. Tua pen ni li kipai tak ciang gap li ta hong got ahi. Tua pen ka pianthak ma lim pan a, tua pen ka khualzin sim a hong got hi. Ka pianthak zong tawh hong guanguan, hong guanguan ken, ka nu a na ka hih tak ciang hong guan ken ci lo in a, puapua in ka lawmte piapia ka hi ve maw. Ka tangho pen, ka tangho ci in ka zuha pen piapia ka ciang ka nu in a nene mah hong sa hi ve. A nene mah hong sa, hong guanguan ka khualzin sim a, ei hih pen dik hi thei nawn ken, ken ci in a, khatvei tak ciang bang ngaihsun ken ci, ne kilkel lo ni, lawmte zong pia vet lo ni, tun kik ding ci ngiat. Kik tak ngiat, ka tut kik ngiat tak ciang a, tua pan a kipan ka nu in a, zuha hong guan nawn lo. A suakta ta ka hi. Tua hi sanggam u naute, tuni mawhna i cih pan a suahtak nading pen khauh taka nial a kul na hi. Ei lawmte peuh a na hi ve. I nute peuh ana in, i ana na tawh ei i sunglam tawng pana deih nawn lo, ne nuam nawn lo, zang nuam nawn lo sang na piang. Huai lawmte i ana na tawh themthem kibualbual hi ve maw. Tua kibualbual le ang pai kik in, pai kik kik in, a lawn mahmah suak kik thei zel. Tua tak ciang khauh taka i nial ding hi. Samson pen nial lo in a bang ci, pai kik kik a, mawhna va hel kik kik, mawhna va bang ci dia, va gel, mawhna va kibual kik kik a, va kibual kik kik ahih manin ah a tawpna Samson pen bang ci, a vangliatna bei ta hi. A tawpna lina panin ah bang ci ta Samson pen. Samson in ah Delilah a dot tak ciangin ah a thusim taktak Pasian vangliatna a piang, Pasian kha tha a ngahna pen im nawn loin genkhia pulak ta. Ka sam ka neu tunga kipan a a kimet lo. Hih ka vangliatna, hih ka sam hong tan leuteh, hong met leuteh ka vangliatna bei ding hi, ci ta petmah a Samson in. Mawhna nong zolzol, mawhna nong zolzol, a tawpna ta i lungsim bup bia thei hi hang ei, mawhna nong zolzol lo. Mawhna ka bualbual le i awlmawh nawn lo, i lungsim bup bia thei hi. Ka kikhop nawn kei, phamawh nawn kei. Thu ka nget nawn kei, phamawh nawn kei. Lai Siangtho ka sim nawn kei, phamawh nawn kei. A mawhna kipumpiak thei zen, kipumpiak thei dinmun tung thei zen. Nambat khatna pan pathama thilan i kidop mah kei le maw. A tawpna mawhna su kipumpiak thei. Samson zong Delilah tawh kipumpiak hi ta hi. Hih ka vangliatnate phamawh nawn kei, a ci ta hi maw. Pasian hong ompihna, Pasian vangliatnate phamawh nawn kei. A Delilah ngai lo kipumpiak hi. Tua manin ah Samson pen a tawpna bang ci, Pasian vangliatna in amah taisan hi. Mawhna in ah i lungsim sungah eite mawhna in bang ci, hong tupna pen hong zo nuam, mawhna i lungsim pen hong zo nuam, hong mancip nuam. A neu 16, a lian 16, Thukhente lian 16, a neu 5na ah Samson le, elo, Delilah le Samson i galte thusim om a ve a. Tua ciangin Filistia mi uliante tua nu kiangah hong pai uh ci. Tua nu a cih kua? Delilah ahi. Samson in Delilah a ngaih mawk tak ciangah Filistia uliante pen nak lungdam mahmah a kuat mu ta hi. A hang bang, Samson in Filistia te pen zo thawh, Filistia te le Israel mite pen a kinak gal mahmah, a kilang neih mahmah cia Samson bekbek in ah zo thawh ahi ve. Sala man zel, sila a nei zel, zo thawh mang le tak ciangah hih Filistia te hih Samson bang cih leh man zo ding, hih Samson bang cih leh hencip zo ding, hih Samson tawh bang cih leh i phu la zo ding, bang cih leh that lum zo ding a ci ci uh hi. A Filistia nungak Delilah hong ngaih khak tak ciang Filistia uliante pen a nak lungdam luai ta, a kuat mu ta ngei ci. Numei hong ngaih tak ciang mu ngei ciang Delilah kiang Filistia uliante hong pai in ci. Amah hong zol inla, amah hatna koi lai-ah om hiam cih leh, amah i nuaisiah nadingin, amah i zawh theih nading zia hong thei in ci uh hi, ci Delilah kiang. Mawhna i tup pen bang, i galte i hong tup pen bang, Khristiante tungah hong mancip nuam, bang hong cih nuam, hong nuaisiah nuam uh ahi. Ngaihna, mawhna peuhmah in thu mite pen hong nuaisiah nuam hi ngiat, ute naute. A thu in ci ni, mawhna lungnopna hong kamciam ahi. Mawhna bawl leng nuam mahmah. Ahi na, nopna hong kamciam, mawhna promise pen nopna, lungnopna. Zu khong dawn leng nuam mahmah. Mawhna khat bawl leng nuam mahmah. Thi le sa deihna khat kibual leng nuam mahmah. A nuam hong kamciam hi. Ahi a, a sawm taktak pen bang, tua hong kamciamna teng pen amah hong khimna hi. A sawm taktak bang, hong mancip nuam in, hong nuaisiah nuam ahi. Tapidawte piangthakte a hiat tama hong suaksak nuam, si tama hong suaksak nuam ahi. Ahi na, mi gina lo hong suaksak nuam, mi vangbei hong suaksak nuam na na hi. Tua ahih manin ah hih laitakah i et tak ciangin ah Peter masa lian 5 a neu 8 ah, Peter masa lian 5 a neu 8 ah, Lai Siangtho, kipin kikem un, kipin kikem un, kikemna tawh ngak un. Bang hang hiam na cih leh na gal uh ahi dawimangpa in a hawk thei humpinelkai bangin kua mi ka ne ding hiam ci-in zong kawikawi in a om hi. Mawhna i tup tua hi. Dawimangpa i tup kua? Thu um lo mite hi lo zaw hi. Pasian mite le dawimangpa i target a om hi, Pasian mite. Kua mi hi Pasian mi, hih thu um mi a kici, koi penpen nawm valh zo ding, koi penpen siasak zo ding ci hiam ci zong kawikawi hi. Tua man note kipin kikem un, kikemna tawh Topa hong tun dong ngak un hong ci Peter in maw. Tua man tu laitak Khristian te kikem zo lo, dawimangpa'n hong man man, hong man man, hong man, Khristian tampi tak pen biakna nei lo a bang kitam peuhmah hi. Khristian tampi tak pen nuntakna kem zo lo, i ci le sa kem zo lo. Aina, i khuavak mialsak, i teci manna kisiasak ina, i Topa a ngak zo lo hi mawk hi. I Topa hong tun dong ngak zo lo. Topa hong tun dong kipin kikem un, no tapidaw Khristian te, thu um mite, dawimangpa'n hong nak sawm lua hi ci. Tua ahih manin eite i pilvang nading pen Delilah, Samson tung panin ah tengkhan sai ngah nading kipin kikem ding, mawhna zong zui het lo ding, mawhna kinelnel het lo ding ci pen tu-in ah a nihna gen nuam hi hang. A thumna ah Samson a thahatna in taisan hi. Samson a thahatna in taisan hi. Den a gen sa mah bang Samson i a sam pen Nazarite a kici Pasian mi siangtho taktak, Pasian ompih taktak cih ciaptehna hi a, a sam pan bel vangliatna a um hi lo ahi. Ahi a, a sam pen Pasian ciaptehna hi. Tua man tua sam zah a zahtak ding ahi ve Samson i. Pasian vangliatna i a ngahna, Pasian ompihna a ngahna, a sam zahtak dingin, tua tawh pumpi kikem dingin, khamtheih zu ne lo dingin, milim biate ngai lo dingin, a pumpi kikem ding, a siangtho a om den ding Samson i nuntak zia ding pen tua hi. Ahi hang Samson in bang ci, tua Pasian vangliatnate awlmawh loin, mawhna hi Delilah tawh nuamtaka om khop ding hong khensat hi ta hi. Ka samte phamawh kei hi, ka vangliatnate phamawh kei. Delilah tawh om peuh leng, Delilah ngah peuh leng a ci hi maw. Aina, Delilah ngah peuh leng, nungak ngah peuh leng a ci hi maw. Ute naute, tuni tua nungak tektek bek hi het lo. Pasian vangliatna hong tansak thei, Pasian ompihna bangci dia, a mangthangsak thei, a siasak thei, mawhna khat peuhpeuh, ci le sa deihna khat peuhpeuh i teel tak ciangin ah, tu eite nakpi takin ah a lauhuai na na hi hi, ci-in ah tuni kigen nuam hi. Pasian ompihna a siasak thei maw, Pasian hong piak kha tha a nemsak thei, ci le sa deihna khat peuhpeuh i teel khak tak ciangin ah, Pasian in eite tung panin a thahatna hong paikhiasak hi. Galte in Samson man cipin hen cip ta in ah, mawhna a zo den, galte a zo den pa pen bangci, mawhna pan suakta zo nawn lo, mawhna sila hong suakta. Mawhna i tup pen tua hi, galte tup pen Khristiante a ding a sila hong suaksak nuam zaw ahi ve. Tua hi-in ah tuni tuhun ciangin ah khangno tampi takte, tapidaw Khristian tampi takte mawhna sila kisuak, suakta zo nawn mahmah lo, awlmawh nei nawn lo, tua mawhna pan paikhia zo nawn mahmah lo, suakta zo nawn mahmah lo. Tua dan Khristian kiom ahi, awlmawh nei nawn peuhmah lo. A hangin bang, mawhna va kinelnel, mawhna va bualbual, mawhna va kinelnel ahih manin awlmawh nei nawn lo, mawhna man cip ta, hen cip ta, suaktasak zo nawn lo. Tua dinmun kitung thei gige hi. Tua manin ah eite tua dinmun i tun loh nadingin Samson ngaihsun in ah mawhna peuh i thunget zong lawhcing nawn lo, khamangthang man zo ngiat lo, tua dan thei hi. Samson pen tua dinmun a tung hi ta hi, mawhna bualbual tak ciang a thahatna in taisan ta hi. Bangmah sem zo nawn lo, mawhna in man cip ta hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A tawpna lina, Samson pen tu-in ah Topa nusiat lam nangawn kithei lo hi mah. Maw, a backslide taktak, ke nungtolh taktak ciang i thanem lam nangawn kithei nawn lo. Ahi na, mawhna bawlbawl i hih lam nangawn kithei nawn lo. I hih khempeuh ei le ei in a pha a tatmat ta hi. Ahi na, ei le ei pen a hoih a kitatmat hi. A sia i siat lam zong kithei nawn lo, i thanem lam zong kithei nawn lo, i khamit nawn loh lam zong kithei nawn lo. Samson pen hih laitak bangci, Topa na nusiat lam nangawn kithei lo ahi. 16, a neu 20 ah, a ihmutna panin amah khang loin, a sam a kimet khit ciang le sam kimet, Delilah phei tungah i mu hi ciang i mut kal sam kimet tawlsak. Tua tak ciang Delilah na gal tong pai ci a phot leuleu tak ciang Samson zong hih laitakah a ihmutna pan amah khang loin, nidang a mah bangin paikhia in keimah kisingin suakta ning ci. Tha a nei lai ding kisa, vangliatna nei lai ding kisa. Leltak paikhia in suakta le na gal tawm ta le a ci hi bia le. Ci hi ci. Topa in amah a nusiat khit ngap amah in thei lo hi ci. Samson tua dinmun dong tung hi. Pasian nusiat lam kithei lo. Pasian a ompihpih ding kisa. Pasian bang le amah a suakta tasak ding kisa. Mawhna bualbual. A nusiat lam nang, Pasian nusiat lam nang. Kha in a nusiat lam nang kithei lo hi. Ni in a zawngkhal lam nangawn a kithei lo mi tampi tak ki-om hi. Kha lam khentel theihna nei lai aw. Na om ta hi. Ka tha nem ta hi, zawngkhal ta hi, Pasian tawh ki a, kei kisam nawn keng. A kici lel mi tampi tak om a, Khristian tampi tak. Aina, kei pen, kei la kei Pasian tawh om hi. Kha tawh om hi. Kha in taisan napi kha tawh om hi. Pasian kha tawh. Kha vangliatna a nei lei. A cici lai mi tampi tak om thei. Tuni Khristian dinmun pen nak sitte luai lo peuhmah, i dinmun sitte luai lo peuhmah. Kha Siangtho vangliatna i nei lai hiam? I thungetnate Topa in hong dawngdawng lai mah hiam? I sungah kha mei a kuangkuang lai mah hiam? Maw? Kha Siangtho mei a kuangkuang lai mah hiam? Peuh a dai ta mah hiam i Kha Siangtho mei? Mangmuhna a lian 3, a lian 2 pan lian 3 sung i et takteh pawlpi sagihte hong gen hi. Lai Siangtho maw? I theih theih nading pawlpi sagihte. Tua pawlpi sagihte a vekpi uh a Kha Siangtho vangliatna kitasam vive ahi. Sardis pawlpite bang Kha Siangtho bang